Jo SJ Car Bazar. Non atum jo. Car langmepikpik jo. Lahai car to ke jo. Jo, langmeso so jo. Jo. Sob, lahai ke sob kejok sai jo. কিমান কিমান down payment কিমান 1 লাখ টকাত দিলে ওলাই যায়। মানে 1 লাখ টকাত আপুনি দিলে সব গাড়ী পাই যাব। আছে আপোনাৰ ৱেগনাৰ আছে, চুইফ্ট ডিজায়াৰ আছে, বেলেনো আছে, বলেৰো আছে, check lo, non bang jo. Gari ke check lo. Standard pik bang gari ante di. Kami nahumri non, gari dak akhei noi chat along ponpe dalang netum pen pachini ponlo. Dak bang jasemet pen akhei mesi long ponpo, non son check pon pame pame longpo, engine, battery pen danglok, body ke scratch echat ta avedetpo. Lasi scratch pine dokok pute ladak return dokokji, lasi ajat ta avelo, non mo lang pon pamelo guys. Tikang non, gari pon non, achiklo jon tin tu non, lang cholo jon tu. Simple. Ta kemethung om kenam pon, dia aphan ning omat ya kamarok tu. Jasemet pen hedi, ya, Doboka Hospital along ke bang. Hala Doboka. Chuntang ale ya. Report along alo, anpar ke Denrong Hospital sangko. Jo, ani som si jo. Doboka ta kali, ani ting saman do bon tum jo. Hala. Jo. Security dei di, Karbi post si, pendek pa jo. Vlogs, happy Karbi Anglong. Okay, don atum non abangke pini abang jasemet pen nelitum. Oh, jo ladak jasemet pen hedi. Ya, Doboka Hospital along ke bang, hala Doboka pu dolo. Pu ta bang, ta bang, ta me lake adim lo netum non pini abang dak kevanglo. Paklang ponlo area ta jo. Four way ari lo, four lane la. Non Nagaon road, Nagaon nam road hedi, lalo. Kadokave aphan same pachini ponlo. Doboka ta Karbi aphan ning ching samang do bon don atum jo. Hala jo. Security ta hedi, Karbi post si chipindeng pame jo. Security ta Karbi post si chipindeng pame. Jo theklonglo kadokave aphan same. Paklang ponlo. Hadak patient aphan, langji aphan non panghong bom nang apor do mati mane jasemet pen nelitum la non abangke, second hand gari hedi la car he. Langmepikpik lapen ja ador ta ko-an ko-an ne chinidetlo sitame agari sitame paklangpo langmepikpik an nanu ma paklangpo. Don atum jo, car langmepikpik jo, lahai car to ke jo. Jo, langmeso so jo. Jo. Sob, lahai ke sob kejor saidelo don atum jo. Kejor saidelo car muka hedi jo. Jo. SJ Car Bazar tho. Jo, don atum jo. Oh, gari saidelo, car saidelo, kejorlo jo. Pu pen danglok jo. Wana dopik ala jo. Jo, kejorlo. Sob kejor saidelo. Jo. Jo. Jo, sob langmeso so jo. Ining dok chop chop mepikpik lang don atum jo, brand hedi jo. Jo. Suzuki dopik jo. Bisikoi Maruti gari si kong. Kejor saidelo lahai ke jo. Kadokave aphan ta paklanglo jo, car he kejor saidelo jo. Jo. Plus হৈ গ'ল নেকি? এইটো আপোনাৰ loan system দিয়ে নেকি? অ, ফাইনেন্সত দি আছো গাড়ী। ফাইনেন্সত দিয়ে নেকি? অ। কিমান ডাউন পেমেণ্ট কিমান 1 কৰি লাখ দিয়ে? টকাত দিলে ওলাই যায় গাড়ী। মানে 1 লাখ টকাত আপুনি দিলে চব গাড়ী পাই যাব? চব গাড়ী। গাড়ী কি কি আছে ইয়াত? বহুত গাড়ী আছে, আপুনি দেখাই দিয়ক ভিডিঅ'ত। অ, ভিডিঅ'টো দেখাই। চুইফ্ট আছে, ক্ৰেটা আছে, আপোনাৰ ৱেগনাৰ আছে, চুইফ্ট ডিজায়াৰ আছে, বেলেনো আছে, বলেৰো আছে, ইনোভা আছে, চব গাড়ী আছে। অ, মানে আপোনালোকে মানে লোন চিষ্টেম ল'ব পাৰে, অ, তাৰপাছত কাৰ্বি আংলঙত মই লোন কৰি দি আছো। কালি বাহ। আপোনাৰ ইনোভাখন বুকিং হৈছে কাৰ্বি আংলঙত। হয় নেকি? আকৌ ক'ত? বকলীয়া কাষ্টমাৰে এইটো চুইফ্টটো বুকিং কৰি গৈছে। বাহ, কাৰ্বি আংলং মানুহ ইয়াতে কিনিব আহে ন? অ, গোটেই বাহ, কাৰ্বি। বাহ, বাহ, বাহ। ঠিক আছে, এইটো মোৰ নাম্বাৰ দিয়া আছে স্ক্ৰীণত। অ, দেখুৱাই দিছো। অ, ঠিক আছে। ঠিক আছে, thank you দেই দাদা। অ। Kadokave aphan same pachini ponlo, arju ponlo alanglitum si jorlo jasemet pen ladak abangke mane alanglitum mane hedi, down payment ta pi tho lapen ke nangtum, price than-etlo lasi kadokave same nanghumri non lapen Karbi Anglong pen kenam pon abang dovek tho mepikpik, mevekvek alang jo brand hedi mepikpik jo kimi saidelang kadokave aphan same paklang ponlo. Lasi pini ke nelitum dak vanglo lasi nangtum aphan same paklang ponlo. Ako puthot paklang thuvoi phakpo. Kadokave aphan same. Jo. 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 Line by line lo mevekvek jo don atum jo. Jo. Mepikpik an jo car jo. Ekdom jo. Jo don atum jo dak bai jasemet pet counter lo, alangtum counter lo. Alis bang lake ho. Jo. Jo. FJ Car Bazar tha. Ke lapu ta jo FJ Car Bazar tha. Lake mane jasemet pet contact number dolo, komane jongsi nang pote halake contact number check lo jo non bang jo. Gari ke check lo. Oh. Ke check lo non bang jo. Gari kenam ponpo atum lo non bang ke check lo, arlo ta check lo jo. Standard bik lang gari ante hedi. Pura standard ase gari tu, no? Pura ekdom standard ase ya. Jo. Fitfat pik lang. Kadokave sitame nahumri tame. Jo. Adim dah lo alanglitum non kenam ponpo. Non kenam ponji atum engine ta seal engine side lo jo. Jo, engine ta seal engine lang. Pura seal engine. Lihat tanang guys ya. Ke pik lang, ke top pik lang. Kadokave sitame nahumri non, gari dak akhei no echat ta long ponpe alanglitum pen pachini ponlo. Dak bang jasemet pet akhei mesi long ponpo, non son check pon pame pame longpo, engine, battery pen danglok, body ke scratch echat ta avedetpo. Lasi scratch pine dokok pote ladak return dokokji, lasi ajat ta avelo, non mo lang pon pamelo guys. La-an akimi lo, koson ma nanglitum jasemet pet akimi notun kenam dam lason thotlo don atum, nanglitum a-feel kelongji lapen keme keklar. Jo, scratch echat ta avelo. Langme tok an jo. Dir la. Langme pikpik sop ta sonsai delo guys. Jasemet pet echat scratch kedo pu avelo. Scratch pu echat ta avelo. Jasemet pet ekdom jo klar pikpik jo. Jo, lahai gari kan an kangjang guys jo. Jo. Lahai an kangjang jo. Lahai ta an kangjang. Lata ingjang pik kangjang. Lata ingjang o jo. Scratch pu ke echat ta avelo guys jo. Jo, scratch pu ke avelo echat ta. Ingjang pikpik jo. Ne tan tan lang, lasi vang iknon, nahumri iknon. Nangtum down payment pikang non, gari pon non, achiklo jon tin tu non, lam cholo don atum. Simple. Kita kemethung oma kenam ponji aphan ning komat lo ekdom arong thura lo. Mane dopik. Dak ke la second hand gari side lo don atum jo. Second hand gari side lo. RVR eta lapu ta do, hopu ta do jo. Hopu ta lo RVR eta lo parai harai tame di. Second hand gari side lo. Lasi kadokave komane jongsi nangtum kenamji ning hang te nangtum nangnam iknon. Mepikpik agari chin na dolo, kopi agari ma nangning ke nang kehang pen kenamji agari dolap lo. Lasi kadokave mungkin ni choro palo nang langdun pajut report apa kecheng meju nangtum tame share non, lapen akimi dun do te subscribe non. Jasemet pen non bang ke la hotel do, labangso hotel adung lo, la non neli kevang labangso showroom bang ke car showroom. Kadokave mang sitame paklang ponlo. Hadak bang ke car showroom mati di, la car showroom along pen vangdet non bang ke neli ladak. Jasemet pen sa jun pon pialo nelitum. Kevang do nelitum, tempo pensi kevang. Athe nelitum kevang ke jasemet pen kevang bek bang ke dak hala patient kevan pialo. Patient van mane sapu problem do che ladak lasi. Keso lang aphan kevan, lapen ke keso ta non langbomlo, amatsi car gari theklongsi nanglitum aphan sitame o Karbi Anglong arat sitame kachinine do hilang pu ning mathasi nanglitum aphan pini bang ke video sitame nangbonai piponlo, lasi kadokave sitame nangtum share non pen pachethang non, non nelitum dak hotel dolo. Lalo. Aju ta dolo, lapu tempo driver lo alangli ke. Ke hotel ke lahenlo jo don atum jo. Non nelitum chui ke paratha, paratha si chopo. Ke don atum jo, paratha, non bai paratha choloklo. Jo, paratha choloklo guys jo. Labangso car kejor ke di don atum jo, la hotel dung lo, la hospital lo. La hospital lo, la hospital arep lo jo. Jo, ali song si jo. Lang jun lo jo. Kolbe ari mati jo don atum jo. Laga hospital paklang lo, laga hospital lo ke. Hospital lo, lapen car gari kejor ke lapu ta dolo, lapen hopu ta dolo. Laga hospital ke dak tok. Purbom, purbom. Laga pon ta klang lap ko. Ke arlo ke pi laga avelo ke lam ke. Ladak ini lang thek thek. Thekthe, to bala ke bang hat atum le chini to. Ke don atum non bai chuntang ale jo. Report ta long-etlo, anpar ke Denrong Hospital sangko thonam thupo pulo. Okay guys, don atum jo non abangke Doboka rehab alongsi dolo. Jo. Doboka rehab alongsi dolo non abangke flash langmepik hangjang jo non abang ente. Lame chuat mai ding thai lil hangjang jo.